Governu lansa programa distribuisaun pakote ai-han nutritivu ba moras krónika iha postu Matebian, munisípiu Baucau. Nonu Governu Konstitusionál liuhusi Ministériu Saúde no Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, hamutuk ho membru Parlamentu Nasionál halo lansamentu dahuluk ba programa pakote ai-han nutritivu ba moras króniku iha postu administrativu Matebian, munisípiu Baucau. Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores hateten, ho programa ida governu apoia ai-han nutritivu ba vulneravel ne'ebé sofre moras krónika hanesan TBC, lepra, HIV/SIDA no moras sira seluk. Asuntu ai-han nutritivu ba moras krónika. Iha rua, ida ita apoiu ai-han ba komunidade vulneravel, ne'e mak ami vizita hela domisíliu, balun fahe ona, balun orsida hotu-hotu kada suku lima sei simu, tuir identifikasaun ne'ebé maka suku halo. Segundu ba moras ne'ebé maka krónika, ohin esplika ne'e katak ai-han nutritivu ba moras krónika sira. Moras sira maka hanesan tuberkuloze ka TBC, moras lepra, moras HIV/SIDA, no mós moras mentál, maibé liuliu ba asmátiku sira. Ida-ne'e maka Ministériu Saúde ai-moruk, Ministériu Solidariedade Sosiál ai-han. Entaun ministériu rua ne'e servisu hamutuk, la'ós ministériu rua de'it, maibé mós engloba ministériu hotu-hotu. Ida-idak halo ninia papél. Ida-ne'e mak objetivu ohin lansa ai-han nutritivu iha postu Matebian, liuliu iha suku Laisorulai. Sin, ami hanesan ohin fó hanoin tiha ona, katak ba ai-han ida ohin simu ne'e, ne'e só khusus ba ema moras maka bele han. Foos ne'ebé bele han, maibé ai-han ida pakote ida ohin iha kaixa laran ne'e, só ba ema ne'ebé hemu ai-moruk, sira maka bele han, bele hemu. Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Veneranda Lemos, agradese ba nonu Governu Konstitusionál tanba hili postu Matebian hodi lansa programa ai-han nutritivu. Governu ne'ebé bele hili ami-nia postu sai hanesan primeiru lansamentu ba pakote ai-han nutrisaun ba moras króniku sira. Ami mós hakarak atu husu nafatin ba ministériu sira atu tau matan ba ami-nia komunidade sira, liuliu sira ne'ebé vulneravel. Lori povu tomak iha Quelicai nia naran, hato'o agradesimentu wa'in ba servisu tomak ne'ebé mak nonu governu halo liuhusi ministériu rua. Benefisiáriu sente kontente no agradese ba governu tanba bele apoia ona ai-han ruma ba pasiente sira. Ha'u kontente, ha'u-nia oan barak, Estadu fó ai-han ruma, ha'u kontente loos. Tanba ne'e, obrigadu barak. Hakarak husu ba Estadu, se bele karik, kontinua ba nafatin, saúde sira bele kontrola nafatin ami-nia saúde, mas isto ami-nia baze. Totál benefisiáriu ba programa ai-han nutritivu iha postu administrativu Matebian besik 200 ne'ebé kompostu husi suku Laisorulai de Cima, Laisorulai de Baixo, Abu, Maluru no Lelalai. Feliciano Venâncio Belo, GMN.